Niki sampun penonton sareng sami sampun ledang rauh, doa-doa terbaik untuk panglingsir titiang mangda panjang yuswa sehat selalu. Pasar nonton Pak Kadis konyang nonton, Gung Haji Ariana nonton. Nya, Pak PJ. Oh. Kan nyaman cang tuh. Nyama peturu bareng ngalih nasi. Yang punya. Apa tawang? Weh, koyok. Weh. Apa sing lah sopan santun genit tuh di ini gas-gas. Wah. Ben mani bapak-bapak ane raos suksma niki. Bener? Yen genit riki ampunang riki gagase. Bener, riki kan. Adi sulah-sulah riki. Cang pregina tablik sepur den sing kae. Nyebrang uli kau. Durus, durus, durus. Biar orang nyebrang. Yen ada nak bajang jegég dia senter ke nyebrang keken carane. Udah marapine kayak. Yan memer di Capa Puri. Rehne ada utusan Ida Anaké Agung, pang sida tangkil semeng né kali. Kéweh pada rasa. Yén aku kéweh keluwih kang puri. Pada rasa duang penalih. Sejenak. Sot, sot, tinera sira katon tuhunaning bumi Medan. Pidaging nawegang titiang matur sisip ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Gumantiang titiang ngantenang watata wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Risat-sat Ida Sang Hyang Kalantaka, ping kalih Ida Batara Indra kadi rasa mapalemahan puniki ring jagaté. Sané prasida gumanti ngetésin nyetipun dipanjak ritatkala kapetengan. Inggih titiang, aduh. Rasa pesanget pun aku ngajung anak. Adané melah gumin melah iki di paring sangkan nyén. Sing lo tuah sangkan agung. Kita masih subakti nih banyak makejang. Bagong. Sampunang Palungguh Cokor I Déwa, gumanti banget nyunyungang kadi sikian titiang. Napi mawinan kadi asapunika? Swadarmaning titiang para patih, gumanti ngabih Palungguh Cokor I Déwa ngamargiang titah Ida Sang Nata Ratu. Gung, yén muni ben lah, mirib ada kénkén pakrimik panjaké kapin puriné dini. Bagong. Lugra titiang matur ring ajeng. Yén mangkin yén titiang matur ring Palungguh Cokor Déwa, nénten wénten purun dipanjak ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Ring pawayangan Palungguh Cokor Déwa, ipun sampun nénten purun napi mawinan. Yén amunika ledang Palungguh Cokor Déwa, ring ipun dipanjak kadi mangkin tadi. Tan bina kadi punika sengake, kadi mega mangudanaken kénten ledang Palungguh Cokor Déwa. Awina wénten kabaos asih punia kalawaning bakti. Ledang Palungguh Cokor Déwa, sinah ipun dipanjak bakti ring kawéntenan Palungguh Cokor Déwa. Dados masiosan Indik tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Menawi wénten sungsutan Palungguh Cokor I Déwa ring pikayun. Gung. Inggih. Inget Agung kénkén raos gelah. Pang sida Agung nglebonin jagat Merta Buanané. Inggih. Mun kanti kayang jani sing pragat Agung. Kénkén. Apa mirip cai kuangan? Mas. Carik gén kuangan. Atur mena. Oh. Kadi baos Palungguh Cokor Déwa, mangda titiang puniki nglebonin kawéntenan jagaté ring Amerta Buana. Nah. Sugra titiang. Duaning kawéntenan Amerta Buana, mangda Palungguh Cokor Déwa pawikan. Sios ring kawéntenan Ratna Dwipa sané nguni Ratu Déwagung. Nikel kawéntenan ameng-ameng jagaté, nika mawinan rasa méweh kémaon. Titiang sampun lumaksana, Ratu. Saking silih titiang raris mangkin lumaksana. Inggih. Inggih. Mirip sing sida pun Agung kal majalan. Wéh, Gung. Inggih. Yén kanti Agung sing ngidang majalan kemu, mragatang guminé tetenan, depan. Gelah sing kelemu. Pang taén. Ratu niki siap. Sugra titiang matur ring ajeng kadi mangkin. Yén Palungguh Cokor Déwa kantos nglebonin jagaté ring Merta Buana, titiang rasa nénten madué genah pinaka pangabih Ratu. Tan bina pamargin Palungguh Cokor Déwa, risatsatipun singa, jagi nadahipun kambing tua. Kémaon kadi puniki, banggiang titiang pacang malaksana, Ratu Déwagung. Yén amunika kawéntenan Merta Buana, kémaon sampun wisia pulang titiang, Ratu Déwagung. Tan bina kadi Palungguh Cokor Déwa ngebahang taruhané ageng, méweh Palungguh Cokor Déwa jagi pacang ngebahang. Awinan punika saking bongkol, saking akah, mangda berek pelan-pelan punika. Wéh, yén kéto atur Agung. Pang lah Agung waneng jani pitung dina jani. Sing pragat mendong Agung gaén Agung né. Sinah. Gelah kemu ka Merta Buana. Pang taén. Ratuné di Wringin Sungsang nyekjek guminé ditu. Lungsur titiang baos Palungguh Cokor Déwa. Sawaneng pitung rahina, yén nénten prasida antuk titiang mrasta, titiang nénten mawali malih puniki ring puri. Yén ten klés kiwa tengen titiang. Jalan. Inggih. Yén sing pragat Agung né mati pateni. Kadéna kal jebol Art Center. Padahal PKB sai ada hiburan. Penonton ramé luar biasa, né nyiriang akéh pecinta drama gong. Bang sing orang kan ajak Bali ngiring lestariang drama gong, tapi ada drama sing taén mabalih. Niki sampun penonton sareng sami sampun lédang rauh doa-doa terbaik untuk panglingsir titiang mangda panjang yuswa sehat selalu. Matur suksma, Bapak Gubernur Bali, Sang Guru. Bapak Wakil Ketua DPR Denpasar, Bapak Kadis Pariwisata, Kadis Kebudayaan, Kadis Perizinan, niki kadén tawang tiang. Niki tiang bangga, tiang generasi muda, polih kolaborasi mangkin kesempatan ngiring senior tiang sareng sami. Drama Gong Lawas berdiri bulan Agustus 2022. Desember 2022 tampil perdana. Idan-idian tampil ngelahang pis 111 juta. Uling ija tekané dana pribadi Anak Agung Oko Aryana luar biasa. Canggih. Makanya di Bali nak apa alih ada mula seken. Nak dueg liu, nak jujur liu, ané pares kéweh alih. Jadi, makanya yén sing ada panglingsir, bendané ada pejabat, murdaning jagat, asal berungu kena lingsir, peduli kena sané lawas-lawas, astungkara karirnya ke depan akan lebih maju lagi. Ada macam-macam yang panglingsir man mendoakan jak mogung ini. Seken, makanya uling pidan bedacara dajan umah dayang ampura tiang curhat gedé tiang lapis saga dajan umah dayang ngelah panak SMA. Pesu uling jalané tabrakan lung liman. Bé majalan masuk tabrakan lima kenawan bén lung. Lung gén terus mapeluasan. Apa makada? Ternyata doa nak lingsir yang tidak disengaja. Tapi pas motonan, coba pikir pas motonan, éngkén mantra nak lingsir. Eh, sira mangkin sané budal kén Wayan tiang. Mangda panjang yusa, mangda mawat kawat mabalung besi. Lang si pén. Makanya bahaya. Makanya niki sampun kolaborasi luar biasa, kiiringin pada senior ini yang penabuh dari 3 bulan bersemangat untuk latihan. Tepuk tangan mun niki. Nabuh nih. Semua ada tuh. Niki yang pun yang dumun kocap niki anak koné lekad. Pas wénten drama dari 33 sekaa tabuh drama lawas dumun niki manten nika hidup gitu model. Makanya kari mangkin tema PKB napi? Jana kerti keharmonisan hubungan manusia patut dija gumi ini paling harmonis di Bangli kan. Umah dayang. Apa makada? Karena buduh dan segar di besik. Kenyataan tuh. Makanya buat tiang orang yang asal pun tiang pun keruri luar biasa. Makanya paguyuban drama gong lawas iki keruri wénten ibu-ibu, wénten rejang renteng, wénten sekene, wénten nang tari wali wénten. Kasar tiang nepukin ibu-ibu, apalagi niki lingsir-lingsir balik tiang kangen ajak mémén tiang. Padahal tiang marisan ketemu karena napi, karena kadek bos sing bang tiang main, dem balik ngenang sing mantong segak ternyata seken. Mémén tiang umurnya 60 tahun. Mémén tiang. Gayanya selaé tiban. Latihan rejang renteng mémén tiang 3 bulan sing bisa-bisa. Apa makada? Karena besik asal benak tua nak seribu-ibu apalagi kasal man mapunus sing seleg latihan. Besik nuturang pisaga, dua nuturang kebaya. Pasti. Mémén tiang apa contoh jumah apa? Biar tiang uling désa, sira ten uning Bangli, Taman Bali, nak gumi gunung, gumi désa, gumi katrok. Tapi anak payas kalah. Mémén tiang serba mahal. Bayar praktis 1,5. Kamenag 850. Sandal pupit 300 lai. Ke salon di korblah. Meli canang 4-5 tali mahal. Apa dosa? Makanya dia nak lak. Lak yang kadang orang anak kenyataan. Memang dia nak nurutin zaman baru dibuang hapus yang akun TikTok. Lak aduh. Tiang panakné lek nulih. Pasar bawa payas, man pupur, wih. Ini tebel. Pupurnya tebel. Warnané putih, bauné selem. Cara joh, uli saté gelar sanga tebuk. Nak pang nuutin jaman koné. Oh, serba ketat-ketat konyang. Ketimbang ngigel rejang renteng ke salon. Langsung kukuné pang menail. Pang tuut sari jani. Tepuk tiang bajang-bajang jumah tiang luung menail seksi. Lemu, mémén tiang limané tubuk. Nailné pas lantang. Uling joh terus lulut. Sakémaon ampura pisan ida dané semeton titiang sareng sami titiang. Amongkén ya kemit titiang madué rerama, amongkén ya cerewet tiang madué mémé, tiang ten taén bani kén nak lingsir mapan. Nak lingsir yén sing ada lingsir bidan ngidang ada art center né. Kan kadi nak bidan-bidan orang kadi rasa nyawané akon malas nak lingsir sing ngidang. Yakti. Pak PJ, Pak DPR, Pak Kadis, napi makadi sukses karena nak lingsir. Makanya liu nak orang makan di balik suksesnya seorang pria ada wanita hebat di belakang. Semakin banyak wanita, semakin sukses. Ampun. Itulah kode merah. Ra. Ini ada pragina paling. Aman gelem ngoyong jumah. Penonton liu. Wah, di sini ngomong. Jang sing gelem. Man? Kebus dingin lah. Iya, katanya pang semangat. Pak PJ Gubernur nonton, Pak Wakil DPR Denpasar nonton, Pak Kadis konyang nonton, Gung Haji Ariana nonton. Nya, Pak PJ. Oh. Kan nyaman cang tuh. Nyama peturu bareng ngalih nasi. Ngawak. Ya ngawak. Yén ba melinggih dadi gubernur sing cing lah, tapi masyarakat Bali semuanya nuénang apa ketawang? Umumnya masyarakat Bali. Begitu? Pribadinya Pera lah yang punya. Apa tawang? Wéh, koyok, wéh. Lu mesti ngelah sopan santun, genit tuh dini gas gas. Wah. Bén mani bapak-bapak ané rauh suksma niki. Begitu? Yén genit riki ampun riki gagasé. Begitu? Riki kan. Adi sulah-sulah riki. Cang pragina tablik sepur dén sing taén. Adi sing taén lebih sepur. Di Bali tan ada sepur. Né ngaku ngaki. Wis lah, adi depan umum né konyang penonton hebat-hebat, intelek-intelek, bapak pejabat konyang rauh. Ujang mesti Pak PJ Gubernur nyén orang konyang buning nak gagah, ganteng, jenderal. Awak berak ini ujang lah nyamuk ini potongan. Kulitnya tadi kita. Sudah kulit apa? Yén Pak PJ umur masih muda, Man? Masih bisa mencari karir. Betul? Yén Perak kan sing bemebo tanah. Artinya mula cita-citanya dari pemain drama. Ah, cita-cita sing dadi pemain drama. Man dadi apa? Cita-citanya sing tercapai. Dadi polisi. Ah, cang keluarga polisi nih. PJ ini polisi, cang keluarga polisi. Maksudnya? Dadong cang polwan. Wih. Kakin cang Kapolda. Wih. Bapan cang Kapolres. Berarti keluarga polisi. Keluarga polisi. Man Perak yang polisi udah singnya. Aku boleh cang aliang polisi. Cang berbuat jelek di Bali. Adi ci bani ngaliang polisi cang. Sing, men koné keluarga polisi. Keluarga polisi. Men bapané dadi polisi. Polisi. Men mémé polisi, polwan. Men pekak polisi. Polisi. Di perak keluarga polisi. Keluarga besar lah polisi. Men ané polisi udah sing nyak. Apa pelecehan dia yang polisi? Taén cang maling, taén berbuat jelek di Perak, di Bali. Adi bisa sing lamaran dadi polisi gitu, Mas. Hati-hatilah bicara. Kuping matembok kalingan jelema nyén. Dia ngawag ngomong jani masen anu gitu lah. Pesu bahasa Bali. Sing obin cang. Men obiné apa? Dadi pecalang. Metés cang dadi pecalang. Oh, yén pecalang masih metés. Metés di tokir-tokir itu cang gugur. Tokir panto. Oh, yén pecalang masih tes. Masih tes. Mana kan? Dija sing lulus. Ah, coba ci dadi ketua pecalang mah. Siap. Oh. Oh, ngetés cang maksudnya. Oh. Siap, gerak. Ija lakono. Ija lakono kan maksudnya. Siap. Berbaris siap, gitu maksudnya tegap. Ulang, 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 ulang. Sing mesti istirahat. Sing kondang. Ada pecalang gelem-gelem. Siap, gerak. Lejang depan, gerak. Eh, limoné kéné, limoné udah nasi ontalan. Ah, ini pantas masih yang lulus ini. Coba di oke sing. Nah, nah. Siap, gerak. Lejang depan, gerak. Tegap, gerak. Oyong. Tahan. Istirahat jemput, gerak. Lanjut, jalan. Wah. Ini lengan dia, ini ngelak-ngelakin hati, ban dia mau pantas musim mana di pecalang. Nyén pelih. Nyén pelih. Kemenan nyén pelih. Aduh, kenapa? Gua nemu cangkir ada orang. Oh, nah, nah, nah. Saut bubur hari sebarang, ada ini mulai dari pecalang. Tadi pecalang, ada senjata. Nih, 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 nih. Ada senjata pecalang. Senjata yang udah. Nih. Oh, lepri. Ya, lepri. Tuh, Bu. Nem pring-pringan ada nih. Lepri, ada katrok, pring-pringan, kasar bener ada lepri. Ini lepri. Man. Sing, ini belum pring-pringan. Ada yang pring-pringan? Adi sing munyi lepri. Kéwa aja pergi dah katos. Oh, iya, itu kan. Ini senjata pecalang. Oh, yang pecalang harus ngakon nih. Ya. Oh, modelnya kan. Tawang di pecalang, soroh gratis. Gratis aja. Baju sing beli. Hah? Kamen sing beli. Wih. Saput sing beli. Ada sing beli? Apa beli ya? Adat. Adat. Tawang si adat. A. A, agama, raga di Bali agamane lan melangi. Oh, adat. A, agama. A. D. Hah? D. D. A. Drestene jalanan. A. AWG melangin. T. Tincapang. Oh. Dawakene AWG pang sing gumi Bali ne. Wayah berjalan. Di mana? Iya. Stop, artinya. Oh, ini kita stop. Oh. Itu kan? Jalan, jalan. Oh. Itu kan? Jalan pelan-pelan. Yang ada nak nyebrang misalnya kalau ke pura, pecalange kan? Jalan nyebrang. Kan nyebrang oleh kau. Terus, terus, terus. Biar nak nyebrang. Yang ada nak bajang jegég dia senter ke nyebrang kayak kan caranya. Udah marah ini kayak. Ah! Oh, yang tu nak bajang jegég. Ada sejani dadong-dadong kalau nyebrang kayak kan caranya nyebrang. Yang ada tu, kayak. Dia punya itu. Di zaman rumus gitu. Cang lalu cang sing lulus. Bang. Ini, Bu. Tuh ada nih pecalang pilih kasih. Tuh ya pecalang. Oh. Teka si malu, mulih si dori. Oh. Harus bani ngejanggai di rumah, lan Apa ané tuakang kén ida dané to malu jalan, ah. Oh. Ané ajak makejang malu jalan. Oké, itu makanya pecalang itu adalah polisi adatnya Bali. Oké. Sangkala cang aéng demen atiné ngaturang ayah. Adi makada? Bapak-bapak murdaning jagat makejang rauh. Ah. Né sangkanin apa? Apa makada? Sangkanin drama gong lawas. Ah. Ané ba maba tanah milu ngigel. Né sangkanin nyén? Nyén makada? Nah, Agung Oka Aryana. Nah, pemimpin yang utama bani ngajagang seni drama. Terus terang lah, tapi itu nih orang-orang. Tahun 2022 kan konyang uling ajak Gung Aryana. Berpikir siang bercuriga. Ah. Bah, Gung Aryana ujang mendadak baik nih. Ada sana kal nyaleg. Sing baca nyaleg. Ada gitu? Beperhatian nih seniman Bali nih, api dadi caleg kar sing rungu ke seniman. Sangkal maju guni Bali nih ulian apa? Ulian apa? Seni dan budaya sing ulian caleg. Kan ada bani, kan ada bani caleg kan ngajuang. Drama gong lawasé pangigel lali. Wih. Nolai. Jangan mangan-angan seperti Gung Aryana. Ah. Otot kering nih, Bos. Udah bosen awak lah. Yang lah. Ijo-ijo kalau nggak ngotot, awak berang. Tapi sing ngotot, Hah? Tulang kering nih, Bos. Goreng dong. Tulang. Pedro, Pedro kau kan? Oh, ya, ya, ya. Sini nih malu. Ah. Awak menyama jat lu. Benar. Jadi bebas malu di puri. Ah. Kena hura-hura. Benar. Ah. Bapak sareng sami tiang ngeratuyun. Nah, nah. Merka, baru Pak PJ nonton merka. Loh. Sawat yang minum. Bedik-bedik. Jangan liu-liu. Awak umur bena klélér bedikin minum. Lek ati. Anak muda boleh berbicara sebebas mungkin. Anak-anak muda belum mengenal bagaimana posisi orang tua. Eh, sekagong bangsat ibu. Wah! Wah! Aduh, apa kalau ngawak? Bah, terlalu dah. Terlalu ngecap nyang lah timpal lu nggak? Ayo lah timpal. Ngawak. Melang bener ngomong nah. Ulian omongan dari pembicaraan kita bisa meraih persahabatan, meraih musuh. Benar kan ngomongan. Apa kau gending sama lu? Pedro pesuang ibané. Benar dah. Eh, apa kau dengar pesuang ibané? Mana apa dong? Sing gitu. Mana apa? Pedro, Pedro, matiang ibané. Woyo, woyo, woyo. Woyo, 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 woyo. Aduh, cek kalah. Aduh, dulu ya kamu laku nayan muni. Yang matiang ibané keliru Anda berbicara. Biar tua, biar umur menentukan, tapi jiwa masih tetap menghibur masyarakat penonton malam ini. Semua masyarakat antusias penampilan. Wéh, Pedro nu hidup. Jangan kita. Ampura dong. Ida ngalor ngidul, ampunang niki ya, ya, ngono. Ida ngomong ngalor ngidul, tapi pembicaraan tetap tidak bisa keluar daripada rel pembicaraan drama gong. Melajah. Kalau Anda bisa menghormati orang tua, Hah? Saya bisa menghargai Anda. Nak tua boleh orang pesuang ibané melajah bener tuh. Kenapa itu patut tidak? Jangan kena bener, jangan kayak suara. Tinggal dukung. Jangan ini, jangan, jangan. Nih, nih, abang. Jangan, jangan ini nih. Nah, konyang mula kangen, apalagi murdaning jagat. Ada Bapak Wakil DPRD, ada Bapak Kadis. Ampura, ring titiang, ring murdaning jagat, ten kén anut titiang ngaturang bilah siki-siki, kémanten sampun prasida rauh nyaksiang titiang sisan-sisan idup ini. Mangkin manten Bapak polih nyingakin titiang, nyanan ampun Bapak ajak titiang iring dalem puri. Wah! Wah! Udiang, udiang ke dalem puri, udiang. Nggih, nang udiang to. Udiang. Nggih, dalem puri. Udiang. Ngaturang sembah. Dia kadéné dampak negatif, bro. Mari, mari, bola, ring penonton, mari, mari ini. Iya. Antusias. Jani cang alih kéné dengan penabuh, walaupun penabuh tidak senang dengan penampilan saya, tapi saya masih greget penampilan untuk menghibur masyarakat malam hari ini. Nah, babo, jani ikan, panggil. Maksudnya panggil? Ya, apa? Ngoyong, dia mau kena saut. Artinya, ya, karena menyambung komunikasi, apa salah? Benar, benar, benar. Benar. Artinya manggil tuh ikan. Panggil, orang main. Oh. Dapat hadiah. Nyén ngemang hadiah? Hah? Nyén ngemang? Nih. Di zaman hadiah? Hah? Di zaman? Tuh, bos nih, ketua, hah? Ketua paguyubané. Nyén? Gong Koreana. Amun sing ada tuh, apa kamar? Perhatian luar biasa, kita PKB berapa kali tidak pernah tampil, masyarakat masih tetap antusias untuk menampilkan legend-legend tampil dalam. Nggih, kénten kocap, sira penonton kayun. Bebas. Siki. Berapa? Ayo. Dua orang, dua orang aja. Oh, dua orang, nggih. Bebas umur tidak bisa dibatasi, anak kecil dewasa. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Delik aku. Yang penting kan normal, ya. Basis kan. Sira kayun durus, niki serius, ayo. Boleh, bebas. Mriki, ayo, mriki, mriki. Mriki, polih hadiah. Nggih, mriki. Oh. Mantap. Wes, polih siki, polih siki. Sira kayun, udah. Kau mriki. Oh, nggih, dua orang, dua orang. Wih, ini pemainnya lawas, penontonnya lawas. Nih, ngoyong, ini cek baju kan tuli. Suksma, suksma. Wih, ini antusias, semangat luar biasa. Bu, yang ya, tuli, semangat. Yang Ibu saking napi? Yang saking Klungkung. Klungkung. Wih, Klungkung. Klungkung. Ya? Hah? Saya di Pura Catur Lawara Tupasa. Bel antang pesan ada. Oh, saking Nusa, saking Klungkung. Oh, berarti catur gulawa di pasar. Catur lawa, oh, ring saking Klungkung. Bapak? Bapak? Hah? Hah? Bangli. Oh, uli Bangli. Aku nih. Uli. Niki saking Pengotan, niki saking Klungkung. Oh. Tan matakon, maksudnya. Ampunang, ampunang, kan ampunang. Dasar iya. Oh, bapaknya langsung. Iya, iya. Iya, Pak. Bu Haji ngiring. Kalau rame. Wis. Bukan, ya. Bukan, kan. Tahu? Ya. Amun sing cang aturin sing nyak rauh. Nggih, nggih, nggih. Lakon. Nggih. Nih paican akeh bapak, bapak taler. Ini ketua paguyuban. Tidak perlu, hanya cuma kita menunggu kehadiran. Lakon. Nah, mangkin wénten petaken, siapa nama lengkapnya Kapitlu? Ini udah Bangli sing nawang lut. Nyoman Subrata. Hebat. Hebat. Niki sira nama lengkap nih, Pak Bidro? Uning. Nénten Nyoman Subrata kocap yang niru-niru. Énten anu Bapak niki sapunapi, Dang. Saya niku kocap. Hah? Men? Tidak bisa menentukan sikap. Namanya siapa? Nyoman Sugiarto. Niki kan kocap. Eh, lah mula seken kan kénten to namané. Apa napi dong, dong? Mula seken yo. Ini nyén adané. Nyoman Subrata. Ya. Kurang lengkap. Men? Ampun napi nu, kurang lengkap. Men lengkapné kan? Lengkapné. Hah? Maaf, hah? Nyoman Subrata. Subrata. Hah? Eh. Men lengkapné nyén. Lengkapné nyén. Nyoman Subrata, S.H., M.M., M.Hum. Oh, berarti satu jurusan jaga ngaji. Eh, ngaji. S.H. sarjana hukum. Ah, ada dua tuh. Sarjana hukum. Sarjana hukum. S.H. Yén S.H. tuh, hah? Bagi beliau sarjana hukum. Bener? Tapi dia, hah? S.H. Apa? Seniman harian. Oh. Ada malu dua orang cinta damai. S.H. itu seniman harian. Seniman harian. M.M. M.M. Hah? Murah meriah. M.Hum. Masyarakat hubungannya. Bapak mangkin murdaning jagat, yén ten wénten panjak, sapa sira kagambel. Oh, men bin kan masuk, bin kan masuk, bin kan masuk. Bin. Men? Jang malih lanjutang. Dan cukup S.H., M.M., M.Hum. Men? Icang adalah prof nih kan. Prof apa, profesor? Hah? Profesor. Hei, men? Provokator. Ampun, ampun. Nggih, nggih. Niki, niki. Sampun, sampun. Ini, ini. Ah, nih. Buka, buka, Pak. Buka, buka. Duh, terus aku apa, ngapa sing daki? Oh. Iya. Iya. Ini masih aja, mémék kan Klungkung, melah anggon. Dia nganggon waé pasti belolotan. Anggon nuju purnama tilem. Tuh, maju. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Tawang ngaji, ci, pangenal ci ngembang gratis, padahal gua ngaji rano meliang baju. Mula ijo, mula ijo, ijo nyetak, ijo nyetak, jangan anak. Berarti ijo nyetak sing ngena, sing ngena, dah. Amburan bagus. Benar, aneh-aneh kadé semaro profesor. Ampun, ampun, nih. Kita puniki wantah anggén gogonjakan. Yéning Iratu murdaning jagat profesor, yén titiang hanya silakan provokatornya. Provokator dalam artian bukan negatif, tapi provokator demi positifnya ajangnya daerah Bali. Nice. Lu nak suud minum, hei. Oyongan ibu tuh mesti dinang-dinang, ya pungkat ngawak. Pungkat. Ngawak. Ada si sudah diurin, kan maksudnya sudah diurin. Ngawak. Cek, nyik, langsung bengkok. Ngawak. Langsung boleh beli, Cak. Oyong, oyong. Oyong, beli, Cak, beli, Cak. Ngelek, boleh dong. Suud minum lu kok ngawak. Kita ngomong. Oh, siap, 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 siap. Woi. Aduh, males itu. Ngoyong, memang ini dia. Ngoyong, ngoyong. Eh, ngoyong. Lu minum, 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 minum. Weh. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Duh, bareng-bareng cai. Wanén gesa. Nyén no cigla né, ya? Ha? Nyén no cigla? Gelasé nawang. Kajang san. Ampura, ampura. Ampura. Rintangan toya di munggah. Kota titiang. Sing tepuk nyén. Malah ajak. Ngoyong ci mereka ya. Ngancan-ngancan san cia. Ngancan-ngancan san cia. Ha, ngancan-ngancan san. Wih. Mikirkan yu miaka. Apa kapekarangan betul-betul? Mangit-mangit. Langit patuh. Ini patuh. Sing liwat sing ci mara, sing pedingan ci mara, nyén kadén gelah. Yén kekadén ci gelah. Ya, iya. Yang jelema jeg kangin kauh, sing ada tek-tek dang ukud. Rajané kangin kauh, parekané ngajanang lodah. Sama-sama lah. Sing sancing lekang ibu nang bedik. Kéngkén apa orang ci mara? Menék iya ke otak aja tuh. Sing bisa bener ngamah sing bisa. Betawang tuh kang ngranang, kang ngranang cai lengeh. Dadi ida merasa ring déwék, ampunang toyané anggéna pepineh ing kayun ngamah icang sing bisa. Dipatih icang anggon aturan, ingetang Celuk penampilan pekaké banyak bit, satu lawan satu. Satu lawan satu. Benar. Maksudnya? Satu lawan satu. Oke. Perbandingannya, oh, kopi, oh, satu cangkir, begitu? Arak, udah, satu botol. Oh, nyak lo, Pak Yuri dong. Tuh, satu-satu ada nih tuh. Jajang pesan jadi lemo. Sangkal pabedikin. Rasang iboé, yén bo marasa inyeng-inyeng. Réré neng tuh nak dencong. Inggih, inggih. Ampura titiang Dwagung. Duaning Cokor Déwa, titiang mau cek niagan sareng nyaman titiang Cokor Déwa rauh. Aget Cokor Déwa rauh cek penyah pan titiang ipun. Titiang sing peduli biar dong. Né lawan kok nah. Yén benyah, yén, yén. Né benyah ci, Jin. Don iko dulu. Awak-awak, awak menyama sing dadi bener nyemak gaé né kéto-kéto. Inggih. Mangkin. Paras-paros pamelah pada menyama mara kanggo. Oh. Cai dadi parekan lah. Pasing awak wong puri lantas kéto cing apa tingkah yén do tekén panjak-panjak lantas. Iwang panjaké. Ampunang iwang panjak. Titiang tan uning tengedan malaksana. Bener. Ampura titiang, Gung. Inggih. Yén dengan sapunika panikan Cokor Déwa gumanti titiang malih pacang menén déwék. Nah, pang kéto mara ke, nggih, kanggo gelah ngawon, nggih, parekan. Mangkin, mangkin dumun. Medalé semeng kadi mangkin napi wénten rute wacana. Kéngkén to. Pak Bongol rajuné né. Aduh, Bongol kan pulang né matur ulang-ulang. Medalé mangkin semeng ketangkil atur titiang napi wénten batu. Oh, mawinan gelah teka mai, nggih, ke paseban, nggih, to né dot takon cikin bener kata. Yogya. Ini udah kedawang ci. Nggih. Yén keneh-kenehang bener. Nggih. Yén orang kawirian, yén orang tongos, aduh, yén orang panjak, nggih, yén orang kawibuhan, nggih, sing ada bén kenehang kelabén. Madaging, madaging, madaging. Pemisi makejang to. Nggih. Sayang Ida Yaji kén ukudan gelah. Mangkin sampun napi pangrauh Cokor Déwa? Kéwala di suba keneh-kenehang gelah, inggih, cara tutur ci sesai kén bener. Inggih. Yén kéné lantas bener, rada gruduk sesai, sing taén ngingetang déwék. Kayun Cokor Déwa? Kéngkén lantas padadiané. Jadi kéné. Inggih. Kal madong gelah jani ngajak adin gelah. Ah, inggih, inggih. Atut punika. Mapan uli di telun tepuk gelah yadi, sing taén tak tepuk gelah sebab. Mangkin sampun napi antuk titiang, titiang mendak napi sampun napi. Jani pendak ya yadi. Inggih. Kéwala pangidih gelah kén ukudan cai. Inggih. Dosan legenang adin. Tan, udah titiang jang mau legenda purun tan. Dia kok titiang. Gitu, apa? Nggih. Nggih, terus, terus. Sepuh alus-alus nyak ya. Ajak tangkil ke pondok lah. Nggih, nggih, nggih. Dewas lah ngedah sandang enang aden sana. Oh, nggih. Nggih, nggih, nggih. Nang belakang tangkil kita ya. Terus, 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 terus. Ayo, tangkil. Ayo, ayo. Ngiring. Ya. Nah.